Ya setiap saya datang ini justru itu. Lu bayar kemana lu? Maaf, maaf, maaf. Pak Lurah, maaf, Pak Lurah. Ini nu PB uang bangunan. Iya. Uang bangunan mau udah rapi. Ya ini nyatanya di saya ini kan masih kosong. Sama si Mali, udah rapi, Pak. Kalau nggak percaya ada suratnya. Ambil, ambil, ambil. Wah, itu minum dulu, Pak, minum, Pak. Ada Ya, suratnya, makasih. Pak. Pak ngomong itu, Pak. Dua kali tadi lu suruh gue duduk, sekarang lu suruh gue minum duluan. Minum dulu. Bang Mali. Kenapa, Min? Buset! Angus dah, angus dah. Angus dah. Bang Mali kenapa sih Aminah dipanggil ke sini? Emangnya Aminah mau diusir ya dari kampung Bengek? Siapa bilang? Aminah serius, Bang Mali nanya. Ah, Yang bilang mau ngusir Aminah siapa? Banyak yang pada bilang kayak gitu. Biar aja mereka bersiul. Emangnya bohong tak bersiul? Mayu tinggi gua cakak-cakan amat sih ya. Enggak kok. Begini, Min. Mina jangan terpengaruh sama omongan orang. Selagi ada Mina di sini, abang tetap nggak kemana-mana, Min. Emang abang mau? Apanya tuh? Mine. Abang? Wah, abang sih mau. Seumur hidup, Bang. Jangan timbang seumur hidup. Dalam lagi dari sumur abang masih mau. Percaya nggak, Min? Asal Mina tahu aja. Jangankan suara Mina, burung bunyi. Abang kira suara Mina, percaya nggak? Ya ilah, Mina disamain sama burung. Ibaratnya gitu loh. Oh. Burung apa, Bang? Ya burung apa aja yang kira-kiranya seimbang sama. Aduh. Untung aja dah, untung dah. Untung kenapa? Aduh, gimana ya? Abang, abang ngomongnya ngadep Mina dong, ngadep Mina. Iya. Ntar dulu ya. Takut ada yang ngintip. Nggak ada, Bang. Ya, karena orang suka-suka macem-macem. Yang namanya orang, coba bentar. Kayaknya nggak ada ya. Nggak ada. Sekarang abang mau ngomong serius. Memang Mina nggak berencana mau kawin lagi? Sebenarnya sih ada, Bang. Cuman kayaknya Mina takut, Bang. Takut disakitin lagi. Mina udah kapok deh namanya sama cowok. Ya sudah beralih sudah lah, tapi kan belum tentu. Lain kopi, lain gelasnya. Ya kan, lain orang, lain lagi tipenya. Iya kan? Emang masih ada apa, Bang, tipe cowok yang setia gitu, Bang? Isi abang mah. Ya, kayaknya setiap abang ngomong itu ada yang mau sama Mina. Cuman orang itu ragu, takut ditolak. Siapa yang mau nolak? Perahu. Ya, takutnya orang itu mau ngomong masalah cinta dengan Mina ini, Mina tolak. Kan orang itu jadi kecewa, Min. Coba. Ini sih orangnya ya, katanya sih nggak beda sama ngelihat itu orang, nggak bedanya ngelihat Haji Muka Oma Irama. Bedanya sama sama dia itu. Cakep deh orangnya. Ah, ibaratan makan alpukat taruh dalam kulkas. Manis adem dong laki. Siapa sih, Bang? Mina jadi penasaran. Iya, abang juga jadi bingung ngomong. Aduh, gimana ya? Orangnya kayak gimana, Bang? Ya, kayaknya orangnya putih, bersih. Artinya halus banget. Aduh, Bang, itu dia yang Mina cari, Bang. Mana, Bang? Kayaknya si orangnya nggak jauh dari Mina. Nanti Mina tahu sendiri orangnya. Nggak jauh, terus berarti kan deket ya, Bang? Kayaknya deketnya semana, Bang? Ya, sejengkal keliwat, semeter keliwat. Berarti siapa ya? Masih si Mina nggak paham yang mau bicara itu. Bener deh, Bang. Mina nggak paham, Bang. Ya, cobanya yang di samping Mina siapa? Yang di samping Mina pos kamling. Coba aja yang hijau-hijau siapa? Yang hijau-hijau kayaknya daun, Bang. Bisa begitu. Daun apa ulet, Bang? Hijaunya sih hampir sama daun, tapi pembicaraannya yang kira nggak jauh sama Mina. Abang jadi marah. Ah, Mina tahu, Mina tahu. Lu nggak punya siapa nama. Mina tahu. Tahu. Buaya. Hah? Buaya hijau kan? Ya, salah tafsir dah. Salah dah, salah dah. Habis siapa? Buaya tahu buaya lelaki. Iya. Iya. Yang dekat. Ah, berarti Bang Mali. Emang Bang Mali cinta sama Mina? Oh iya, misalnya si Mina. Tapi maaf loh. Apa-apa. Sebetulnya abang sih kayaknya dari pertama datang waktu kelaporan juga abang mau ngomong. Tapi kayaknya gimana ya? Abang kan takut Mina nggak cinta, abang kan jadi kecewa. Sebetulnya abang masih punya tanah hampir 40.000 meter, Min. Banyak bener, Bang. Ya, bukan ngomong sama tanah turunan. Emang dibeli sama pabrik sekarang. Ya, sama juga bohong. Iya, emangnya bohong. Tapi kan yang namanya cinta bukan karena tanah kan, Min, ya? Iya sih, Bang. Ayo juga nyari cowok tuh yang hatinya baik, nggak perlu cakep. Contohnya ini kayak Bang Mali nggak cakep. Hah? Tapi hatinya baik, Bang. Ah, omongan lu patah itu, Min. Bikin kaget. Tapi kan udah dipuji, Bang. Udah dibilang cakep. Puji gimana? Tadi lu kata jeleknya sampai parah begitu. Ah, si Ya. abang mah ngambek. Masalah cinta itu jangan dilihat jelek dan cakepnya. Kebahagiaan hidup rumah tangga saling cinta menyintai. Ya kan? Iya. Ada patah bibir merah, bibirku hijau, mateng di puon. Sesuai dengan tugas saya. Aha. Jadi Dulu. Saya lagi bingung. Hah? Ada lurah mau ke rumah warga nih, pemimpin yang begini nih yang boleh dicontohin nih. Iya. Betul nggak, Pak RT? Berdua saya lurah. Pak. Gan, ngomong-ngomong ini apa minum panas apa minum dingin? Udah panas dingin lah. Lah, meriang dong. Maksudnya mau panas dingin sediain aja udah. Ah, Rin, gak usah repot-repot lah. Enggak, kan kopi-kopi aja ada. Susu aja lah. Kamu usah repot-repot susu. Jadi begitu, Pak Mir. Saya ini sebetulnya bukan nggak percaya sama pembantu-pembantu saya. Jadi mungkin ada sebagian warga yang kurang jelas atau bagaimana mengenai soal PBB, Pak Mir. Oh, PBB. Heeh. Yang begini mau ngasih instruksi ke perusahaan PBB, nyampe juga kagak ya, Lot ya? Ya begini, Pak. Bapak sebagaimana tokoh masyarakat. Tokoh. Hah? Tokoh. Bukannya tokoh. Tokoh masyarakat. Jadi kemana lagi saya kalau bukan kemari? Tanda tanyanya gitu, Pak. Ya nggak? Ini mau nanya apa? Nanya apa kita? Oke, Pak Amir ya. Jadi mungkin Pak Amir kurang jelas urusan PBB itu kan supaya digalakkan pada saat ini. Jadi semua yang belum melunasi PBB itu harus lunas, gitu. Jadi masalahnya di PBB itu uangnya itu buatnya kembali ke kita-kita juga. Kan zaman sekarang ini pembangunan, Pak Amir. Pak Lurah, ngomong begitu jangan di sini, bukan tempatnya. Saya bayar PBB, belum nonton tuh nomor berapa duit saya mesti bayar di PBB. Saya udah bayar lebih dulu. Belum pernah nunggak, tanya Mali. Tanya nih, Pak RT nih. Gue pernah nunggak nggak? Lu cengar-cengir aja lagi. Emang, saya kira kali juragan mau dibawa ke PBB. Mau ngapain PBB gua? Kalau gitu bayar PBB, bukan PBB. Saya salah denger. Ya, kalau memang begitu saya cuma sekedar pengontrolan aja, Pak Mir. Kalau Pengontrolan, pengontrolan. Ya, Pak. Kasih penyuluhan sama pengontrolan itu jangan orang yang udah ngerti buang-buang duit. Iya, masalahnya kan begini. Jadi saya tuh setiap saya berbuat begini, di saya ini kurang beres, Pak Mir. Di, Pak Lurah kurang beres? Iya, di aparat saya ini kurang beres gitu. Lu kurang beres? Pak RT kurang beres? Jadi begini, Pak. Jadi yang mana maksudnya saya datang kemari, ya enggak? Jadi beberapa warga banyak yang belum membayar uang PBB. Lah. Gitu. Jadi malah Pak Amir aja juga di sini dalam pembukaan saya ini belum ada. Masa ampun? Kan gitu, Nah, Pak. itu. Gitu. Yang bener aja. Ya setiap saya datang ini justru itu. Lu bayar kemana lu? Maaf, maaf, maaf. Pak Lurah, maaf, Pak Lurah. Ini nih PBB uang bangunan. Iya. Uang bangunan mau udah rapi. Ya ini nyatanya di saya ini kan masih kosong. Sama si Mali, udah rapi, Pak. Kalau nggak percaya ada suratnya. Ambil, ambil, ambil. Wah, itu minum dulu, Pak, minum, Pak. Ada Ya, suratnya, masih. Pak. Pak, ngomong-ngomong itu, Pak. Dua kali tadi tadi lu suruh gue duduk, sekarang lu suruh gue minum duluan. Minum deh lu. Ini Pak Lurah jangan sembarangan dong, Pak RT bilang saya belum bayar PBB, enak aja. Saya selalu bayar. Saya selalu, hak saya tahu sebagai warga negara. Mesti bayar PBB, saya bayar PBB. Betul. Mesti bayar sampah, saya bayar sampah. Mesti bayar keamanan, saya bayar keamanan. Betul nggak, Pak RT? Iya, sayang ini nggak ada apa-apanya nih. Ya! Iya, justru yang saya pentingkan itu Pak Amir. Sebab di saya ini belum masuk gitu. Apakah Dikemanain duitnya? Catatan ini dikemanain? Sembarangan, jangan fitnah orang. Ini kan? Tuh, ini bagus ya. Ini apa tuh? Udah belum. Maaf Lurah kalau saya emosi sedikit. Oh, nggak apa-apa. Nggak Ini apa-apa. bukan apa-apaan, jangan jadi fitnah dong. Betul, betul. Masa orang paling kaya di kampung Bengek kagak bayar PBB bikin malu aja. Orang yang mana-mana kagak bayar PBB, diragukan kewarganegaraannya. Nah, Tuh, lihat tuh. Lihat nih, PBB, lihat tuh. Oh. Saya juga Pakai kacamata lagi bacanya. Maklum matanya udah warahum. Nggak mau dikubur. Ngeliatin apa? Ya bener Pak. Apa? Ini sudah lunas Pak Amir mengenai soal PBB. Iya, ini kan tanda pelunasannya udah diterima. Ini Pak. Tuh. Jadi Bapak benar ini. Nah, sekarang gua benar, tadi gua Iya. salah. Betul ini. Iya. Jadi Bapak sudah membayar. Ah. Cuma dari ini yang datang mari siapa? Maling, maling. Ansip. Iya. Maling, maling. Maling yang datang. Ansip ini nggak beres Pak. Nah itu, ini kan kalau begini sudah ketahuan. Ketahuan. Berarti aparat saya yang kerjanya kurang benar. Itu Pak Amir. Mestinya Pak Lurah begini, kalau umpamanya ngutus orang atau suruh pembantunya, baik itu Hansip, RT, maupun RW, kalau diserahin begitu, kasih jangka waktu umpama sebulan atau 2 minggu, mana? Tanya, di sini udah bayar belum? Kalau belum, balikin. Gitu jadi ketahuan. Ini jangan dibuku, melompong, bersabel kayak begini, kagak ada nantinya apa-apa. Malah bukan setiap setiap minggu, malah setiap hari kan memang ada jadwal. Jadi Iya. giliran si dia, giliran RT ini, giliran RW ini, kita memang ada jadwalnya Pak Amir. Kalau begitu kan, Gitu. ini Ansip monyong yang kagak bener. Apa? Maling yang kagak bener.